Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir! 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 Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ah. Para mujahidin dan mujahidah bandum nyang dirahmati Allah. Nyoe geutanyoe hanjeuet meulaloe lé. Musoh geutanyoe ka dikeue mata. Hanjeuet le teungeut. Geutanyoe harôh siap siaga. Musoh-musoh Allah bak uroe nyoe hana piôh diseumiké untuk dipeuhanco geutanyoe deungon beureubagai macam cara. Maka mujahidin dan mujahidah bandum pajan mantong harôh siap. Nyang geupeurintah oleh Allah Subhanahu wa Taala, geutanyoe untuk seulalu siap siaga, untuk seulalu mempersiapkan diri dalam rangka tahadapi musoh-musoh Allah. Banmandum ureuëng droeneuh mungkin teuingat keupada peurintah Allah dalam surat Al-Anfal ayat 60. Teuingat boh hana? Hana nyang jafai? Na. Ikheun surat Al-Anfal ayat 60. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل، ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم وما تنفقوا من شيء في سبيل الله، في سبيل الله يوف إليكم وأنتم لا تظلمون. صدق الله العظيم. Ka lheueh geubaca lé mujahidin, nyang mujahidah na nyang jeuet arti? Na. Ha, ci maju nyang baca arti. Aku berlindung kepada Allah dari godaan syaitan-syaitan yang terkutuk, dengan menyebut asma-Mu, ya Allah, yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Dan persiapkanlah dengan segala kemampuan untuk menghadapi mereka dengan kekuatan yang kamu miliki. Dan dari pasukan berkuda yang dapat menggetarkan musuh Allah, musuhmu, dan orang-orang selain mereka yang tidak kamu mengetahuinya, tetapi Allah mengetahuinya. Apa saja yang kamu infakkan di jalan Allah, niscaya akan dibalas dengan cukup kepadamu dan tidak akan dizalimi ataupun dirugikan. Maha benar Allah atas segala firman-firman-Nya. Quran Surat Al-Anfal ayat 60. Balik. Balik. من ربى المسرى جميعا وادحروهم. Balik. فجروا، فجروا، فجروا. Balik. حيث كانوا. Balik. وانحروهم. Balik. واطردوا من ربى المسرى جميعا. Balik. وادحروهم. شردوهم، ضيقوا الدنيا عليهم. واقهروهم. واسكبوا الويلات في درب العدا لا ترحموهم. شردوهم، ضيقوا الدنيا عليهم واقهروهم. واسكبوا الويلات في درب العدا لا ترحموهم. إنهم قوم عثوا في الأرض بغيا فاقصروهم. إنهم إخوان خنزير وقرد فانبذوهم. فانبذوهم. فجروهم، فجروهم حيث كانوا. واطردوهم من ربى المسرى جميعا وادحروهم. فجروهم، فجروهم حيث كانوا وانحروهم. واطردوهم من ربى المسرى جميعا وادحروهم. شردوهم، ضيقوا الدنيا عليهم واقهروهم واسكبوا الويلات. Jadi kon ka lheueh neudeungoe mandum? Ka. Ayat Allah nyang geupeurintah kepada geutanyoe untuk selalu siap untuk menghadapi musuh-musuh Allah. Geutanyoe jeuet keu ureuëng Islam, bék teumakot keu musoh. Pakon harus geutanyoe yo keu musoh? Karena nyoe na Allah nyang Maha Peunolong. "In tansurullah yansurkum wa yutsabbit aqdamakum." Jika kamu menolong Allah, Allah pasti menolong kamu. Bék musoh yo, bék geutanyoe yo keu musoh. Musoh nyang harus yo geutanyoe ureuëng Islam. Karena musoh nyan, Yahudi nyan, PKI nyan, banmandum awaknyan na kheueh ureuëng-ureuëng nyang peuseukutu Allah. Ureuëng-ureuëng nyang meutuhan deungon tuhan-tuhan nyang hana jeulaih. Seudangkan geutanyoe umat Islam, ureuëng nyang meutuhan hana laén Tuhan keucuali Allah, nyang hana kuasa keucuali Allah, nyang hana kaya keucuali Allah. Allah nyang maha segala-galanya. Pakon harus yo? Maka droe-droe mandum, pajan-pajan mantong troh musoh Allah. Apabila jineuk poh ulama geutanyoe, jineuk peureuleuh agama geutanyoe, nyoe harus siap bandum. Meunyoe udeb beumulia, meunyoe maté beusyahid. Ish kariman au mut syahidan. Udeb beumulia, maté atau syahid. Siap atau hana? Siap! Siap syahid? Siap! Takbir! Allahu Akbar! Nyoe mujahidin bandum nyang ulôn tuan muliakan. Bak uroe nyoe tapiléh sidroe panglima atau sidroe amir. Karena keu ureuëng tuha na blang na ateueng, na ureuëng na keupala. Supaya awak droeneuh bék kocar-kacir, beuna sidroe nyang pimpin, beuna sidroe nyang arahkan. Nyoe lôn tanyong peundapat bak ureuëng droeneuh. Soe tajok keu panglima dari kalangan mujahidin? Meunyoe meunurot lôn Abu, nyang paih bagi panglima bagi tanyoe Teungku di Beurudong mantong. Lôn tanyong bak bandum. Meunurot usulan daripada Teungku di Meulaboh, peue cocok Teungku di Geureudong tajok keu panglima? Cocok. Takbir! Allahu Akbar! Ho ka Teungku di Geureudong, ureuëng nyoe ka seupakat droeneuh sebagai panglima untuk memimpin ureuëng nyoe dalam hai tahadapi musoh-musoh Allah. Peu kheueh droeneuh siap? Insya Allah demi kebaikan, siap. Takbir! Allahu Akbar! Mujahidin ka lheueh na panglima. Nyoe untuk mujahidah. Nyang untuk mujahidah, beuna cit panglima. Bék kocar-kacir, ureuëng droeneuh ureuëng inong meunan cit. Salah sidroe di antara ureuëng droeneuh beujeuet keu panglima atau beujeuet keu amir, beujeuet keu peumimpin lam kalangan ureuëng droeneuh. Untuk geuajak droeneuh untuk lawan musoh Allah. Maka lôn tanyong bak droeneuh uroe nyoe, di antara mujahidah, soe nyang siap sidroe jeuet keu peumimpin? Meunurot kamoe, Abu, nyang cocok jeuet keu panglima mujahidah Teungku Cut Intan, Abu. Ha, kiban laén, bandum para mujahidah. Cocok Cut Intan taangkat keu panglima? Cocok! Takbir! Allahu Akbar! ترحموهم إنهم قوم عثوا في الأرض بغيا فاقصروهم إنهم إخوان خنزير وقرد فانبذوهم، فانبذوهم، فجروهم، فجروهم حيث كانوا واطردوهم من ربى المسرى جميعا وادحروهم، فجروهم، فجروهم حيث كانوا وانحروهم واطردوا من ربى المسرى جميعا وادحروهم. Kiban mujahidah, na muphom? Muphom. Nyan, Nabi geupeugah, "An-nisa'u imadul bilad." Ureuëng inong nyoe tameh nanggroe. Pakon gét saboh nanggroe? Kareuna gét ureuëng inong. Pakon brok nanggroe? Kareuna brok ureuëng inong. Teungku, ulôn na peutanyaan, Teungku. Gét. Teungku, kon le jinoe lakoe tanyoe nyang meukawen le-le, peue geutanyoe na seubah taát? Asai geumeunikah, peue masalah teuma? Nyang peunteng adé, nyang bék geumeuzina. Jadi, meunyoe meunan, ka seb inoe uroe nyoe tanyoe beuet, jadi, tasambong lom lusa. Jadi, tanyoe teutap siaga, kareuna tanyoe teungoh dalam keuadaan sunteng, teungoh dalam keuadaan darurat. Maka, inoe mantong, wallahu a'lam. Ka jeuet meuseulaweuet. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin. وانحروهم. واطردوهم من ربى المسرى جميعا وادحروهم. فجروهم، فجروهم حيث كانوا وانحروهم. واطردوهم من ربى المسرى جميعا وادحروهم. شردوهم، ضيقوا الدنيا عليهم واقهروهم. واسكبوا الويلات في درب العدا لا ترحموهم. شردوهم، ضيقوا الدنيا عليهم واقهروهم. واسكبوا الويلات في درب العدا لا ترحموهم. إنهم قوم عثوا في الأرض بغيا فاقصوهم. إنهم إخوان خنزير وقرد فانبذوهم. فانبذوهم. فجروهم، فجروهم حيث كانوا واطردوهم من ربى المسرى جميعا وادحروهم. فجروهم، فجروهم حيث كانوا وانحروهم. واطردوهم من ربى المسرى جميعا وادحروهم. شردوهم، ضيقوا الدنيا عليهم واقهروهم. واسكبوا الويلات في درب العدا لا ترحموهم.